Gɔaa, lakin nɛn cä ben kä media wanɛ mɛ la wun nɛ kɛ tuk ciɛŋä la wun nɛ kan ben kä media wanɛ. Kä mɛ ben kä media, ɛ kɛl kiɛ kɛ rɛw. Tin di lat rɛy wecdan kä Junub. Wecdan kä Junub mi näk rɔɔdɛ mɛ. Tɛk ni la thiek na ɣöö nɛ kä Junub mi näk rɔɔdɛ mɛ, ɛ ŋu mi tɛ̈rkɛ. Lakin kä tin tɛ̈rkɛ jɔckɛ. Kɛ nɛy ti kɔn in te kä ɣöö nɛ dee Junub dee mi̱eth kɛn kiɛ dee na rial kä kɛn. Lakin ci kɛn go̱o̱r rial kɛ nakä. Go̱o̱r kɛn ɣöö nɛ ba rial rɔɔdiɛn kä. Yɛn in tɛ̈rkɛ. Min nhiam, mi cɔal i̱ blocking of country development. Ciɛ kɛ duel gɔ̱rä, thilɛ wä duel gɔ̱rä kä gaat, ŋot gaat nyuur kɛ ji̱ luni. Ciɛ kɛ duel wal, thilɛ wä duel wal. Kɛn tin kɔn nɛy ti kɔn kuan a thäp dämany kä Junub Sudan. Kɛ NGOs. Kä cikɛ lɛ la pi̱i̱ni bä. Kua restrict. Ɛn nɛy ti kɔn in go̱rkɛ ɣöö nɛ bi Junub bɛ jiäk. Ta̱a̱ mɔ te thi̱n duel wal te thi̱n nɔnɔ. Gaat nyuur kɛ ji̱ luni. Gaat ŋot kɛ yio̱w, ŋot kɛ kɔn nɛy ti kɔn la gua̱n ni gan jor nɛ yio̱w duel gɔ̱rä gan jor nɛy kɛ piny. Mäni ji̱ ram te kä Jubä, käpɛ kɛ mäc kä Jubä, yor yio̱w duel gɔ̱rä gan, gan ku yor kɛ piny. Kä thiec na ŋu tɛ̈r kɛ wä. Ɛ kɛl nɔmɔ. Thilɛ wä duɔ̱p ti jäl kɛ na. Duɔ̱p raar mɛ duɔ̱p yiër kɛn diaal kulu. Cakɛ bä lɔk thil gua̱a̱m mi jäl kɛ na, jäl na kɛ nhial kɛ ree nhial. Ɛn ɛ dara ta̱a̱. Tɔrɔ tek thi̱n. Min dɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö ni nɛ jɛn puɔ̱nydɛ la ɣöö ni nɛ go̱r jɛ go̱r raan ɛ ɣöö ni nɛ history wec. History wec ɛ kam wec raar. Go̱r jɛ ni nɛ dee riet. Kä gabeldiɛn. La history gabeldiɛn mi ci ma history Junub kɛɛliw. History dee riet kä gabel ɛ kɛl. Kä Junub kɛɛliw bɛ ci na käny raar mi ran ci ji̱ Equatoria ci käny raar, ci Nuɛr käny raar, ci Ja̱a̱ŋ käny raar, ci ni la cual tɛɛt ci käny raar. Ɛ ber ran tɛk kɛ history thi̱n. Tëë gaat i̱ lät thi̱n. Tëë gaat i̱ lät tɛt. Tëë gaat i̱ lät kä bär. Tëë gaat i̱ lät kä ja̱a̱ŋ. Tëë gaat i̱ lät kä nuääri. Lakin ba go̱o̱r go̱o̱r nɛ ram i̱ lät kä gabel dee mɛ nɛn cäŋ i̱ mi gɔaa la̱t ca lät lät. Ɛŋu nɔ? Kä history ni dämany dak gua̱a̱r naan wa riɛny ji̱ thi̱n la käny raar. Jɛ ta̱a̱ naan thi̱n nɔmɔ min bä ŋa̱c min bɛ kä media tɔ̱rɔ kɛ kɛn kɔn del. Te wei tëëkɛ tribalism. Tribalism mɔ thiɛl jɛ mɔ ɛŋu kuany kɛ wun nɛ tɔ̱ mi la cual jɛ thiec. Mi la wänä kä Kiir in ku la gua̱n nath. Wee ruac kɛ jɛ. Ŋu dem kɛn kä Kiir. Kä Kiir puɔ̱nydɛ gua̱n Junub. Ma kä ruac ila ja̱a̱ŋ wi̱i̱diɛn. Bikɛ wä tekɛ influence kä muk te mi lat tin muk te Junub mi lat kɛ nyin Junub thi̱n. Ci ma nyin ja̱a̱n kärɔ. Ɛn nɔmɔ duɔ̱ɔ̱pdiɛn. Nɔmɔ tribalism te thi̱n cäŋ gak raan ɛ. Kac cɛ gak yɛ baŋ cɛ te tribalism te thi̱n. Ko jɛn puɔ̱ny mi ciɛ tribalism. A lɛl kɛ South Sudan Council of Elder. Ba consider nɛy ti kɔ̱kiɛn ɣöö nɛ ciɛ tribalism. Wa kɔc in bi ja̱a̱n kärɔ̱diɛn ma tribalism. Ciɛ gua̱dɛ. Mi dɔŋ mi dal la cɔal i̱ corruption. Corruption te thi̱n kä Junub. Ram gak yɛ thilɛ wä corruption, te corruption te thi̱n. Ko̱o̱mɛ thilɛ wä corruption ɔ. Ɛŋu mi la mäc naath ti kɔn lät ti lat kɛ kumɛ kä lat kɛ ŋu la tekɛ run cop diɔ̱k kɛn ŋuan ci run da̱ŋ rɛw. Ci raan mäcdɛ cɛ jek. Ɛlɛŋu. That mean ma corruption. Ci raan corrupt. Ci min lätdi ci lät. Kä leadership ci ɣöö ni nɛ ji̱n puɔ̱nydun ni nɛ i̱ bi nyuur. Ɛ la ram mi la tɔ̱ɔ̱c ni ji̱n baaŋ, ji̱n mi na lätdi kä ɣöö latdu. Bi ram mi guic ci ɣöö ni nɛ dɔ̱ŋ i̱ Junub puɔ̱nydɛ derɛ naŋ dueelä bi jööc ciɛ jɛn ciɛ gua̱a̱thdɛ. Three kɛ kɛn kɔn ɛn te te thi̱n kɔn ɛn tɛ̈r kɛ ɛn naath. Ɛnɔ kɛ ɣöö te corruption te thi̱n. Ɛnɔ mi ciɛ corruption. Ɛŋu mi la mäc na la jɛny kɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ? Kɛ kui̱ Doctor Riek Machar dee ruac thi̱n bä lakin kɛ ta̱a̱ tɛk mi ci tuɔɔk kɛ 91 ɛn ɛn dec. Ɛn an SPLM dɔɔr ŋi̱i̱n ɛ bäŋka. Kɛ liw mi la cual Intisar kɛ 1990. Cu nɛy te thi̱n mɛ 1991 ɛ däk kɛ i̱ teŋ. Wä nɛy ben ni nɛn ni kɔn dɔ̱ yak ca go̱o̱r yiëë ko̱o̱r miakä bil pam te. Mɛ nɛy ben ni kɛ duɔ̱p bum. Ɛ jɛn. Kɛ kui̱ 1991 kɛ Doctor Riek Machar. Riek kɛn mi jiɛ lat. Riek guiy ni wä ba na käp. Kööni dan ti ni kä Bonga ca min na cɔal i̱ ɣöö ni luakä na ɛ Soviet Union ila thom mɛ i̱ baŋ cɛ päl. Ni na käp jalath. Gɔaa ni mal ci dee gɔaa ni ko̱r. Ɛ ɣöö ni nɛ nyieyni na dee ŋut dee ji̱ thi̱n. Ɛnɔ kä wec history dee ca gɔ̱r wal ɛ ɣöö ni nɛ jɛn puɔ̱nydɛ ba da̱a̱k ni mëë jiɛl i̱ ri̱th ro̱l. Ni kɛ bööth diɛw ca gɔ̱r ba da̱a̱k. Ŋu ba mɛ bäl ɛ Gäräŋ. Wɛth puɔ̱n ni Gäräŋ mi kun a mɛt dɔɔr mɛn ni na dɔɔr ni dee kɔn i̱ li̱w li wu ba. Ci li̱w kɛ ɣöö ni tɛk ka dee mi latkɛ. Ɛnɔ kɛ ɣöö thil ruec ca gɔ̱r wal. Ɛ Kuoth yɔal iŋun dee ŋäl ɛ yɛn a dhɔli. Ɛ Kuoth. Kɛ ŋun nɛn mi tek kɔn run kuɔr. Ŋun nɛn jɛ mɔ. Kä ca bi ji̱ ciɛ nɛn. Kɛ ɣöö ca bɛ cɛ wee a bɛɛr mat kɛ bɛɛr wal. Kä true point ila ɣöö nɛ kärɛ lar bɛ jiɛn. Jɛn bɛ te gua̱a̱r bia te gua̱a̱rdun. Ɛnɔ jɛn kul te jala wuni mi kä Northern Sudan. Kɛ ci a gat mat kɔn. Ni di cieŋ kɛ run di kɛ run kuɔr ki run kurɛw. Kɛ yɛ kɛl dee ŋot dee yɛn ben juɔc dɔɔr nɛ cikɛ ni cikɛ nɛ kɔ ci mundiɛn mundiɛn ni gua̱a̱ jiɛn ni dee kɛn wä ŋa̱c di. Dee wä ŋa̱c di kɛn. Dee wä ŋa̱c di jiɛn kɛ dikä. Ni ci man kiɛn ni jiɛn kɛ thi̱n ni history bäth. Ɛnɔ ciɛ mëë jiɛn nakä bä tiw kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Te ni history thi̱n dee pa̱ny. Ɛnɔ ɣöö ci na kɔn jiɛn ni bä tiw. Ci liŋ li̱n thi̱n ci jiɛn kä Europe ci wä ni kä America. Te ni history thi̱n. Dee ji̱ America dee kä wä tu wiakɛ loc ni kä Europe ɛ jiɛn yɛn thi̱n. Ɛnɔ mɛ dee ra gɔaa dee ra gua̱a̱dɛ. Ɛn i̱ ciɛ gua̱a̱dɛ. Jalath canɛ dee lo̱ŋ mi ruac kɔn ɛ ko̱ tekɛ ŋuɔ̱t ti pin kɛ ji̱ ɣöö ni nɛ dee ruac ran ram mi thiee. Ti ŋa̱c kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi riŋ ria̱a̱ŋ kɛ thi̱n ni kɛ raan a baŋ. Riek Machar thim jiääm ɛ la̱t. Mi jiääm ni ŋu. Kä cɛ self determination cɛ wä thany. Cia nɔ a kap puɔ̱nydɛ ëë duun ɛ thany ɛ ɣän. Gäräŋ mi dan ni a wä jiäkä mi na cual na ruth. Riek Machar. Kɛ nyuur baŋ kɛ ko̱r jalath mi luäŋ mi nuɔ̱ɔ̱r rɔ lɔ̱ŋ. Wi̱i̱ cuɔ̱ŋ kɛ ko̱r jalath mi luäŋ. Ci na cuɔ̱ŋ la wuri nɛ kap kɛ ri na jalath. Ɛnɔ kän jalath mi na käp. Ɛ truk ni ɣän ŋä yɛn la na racɛ. Kä kɔn weri thil ram ŋäc turuk. Nɛ dee rac turuk ni dee ca ŋäc rɛydan. Mi a kɔn käp jalath. Thil mal mi a naŋ Riek Machar mi a naŋ kä Khartoum. Kä in la cɔl i̱ Riek Machar na bi try na bi try di̱t kä go̱r ni mal. Tämɛ la wur nɛ ciarä ku nyɔk mi ku yɛn ko̱r mi thiɛ gua̱a̱dɛ ku yɛn kuɔth thi̱n. Ala ɣöö Kiir ca go̱r wuɔcdɛ. Ca go̱r ɣöö ba woc. Kɛ nuŋ go̱r ɣöö ba woc. Ɛn i̱ dan ɛ cuŋ rɔɔdɛ kɛ separation kɛ ca kuany ni yɛn ni kɛ separation. Ca kuany ni yɛ mi kuɛ kuany ni ya kuany ni yɛ. Kɛ ɣöö tɛk nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋa̱c jɛ ɣöö nɛ jɛn puɔ̱ny nɛ nyiir nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋa̱ckɛ yɛ ca yɛ kui̱c. Kɛ ɣöö jɛn ɛ te dɔɔr. Kɛ na kɛɛl. Ŋa̱ckɛ biɛwdɛ ɣöö biɛwdɛ ɣöödi. Ani dan ɛ jiɛn ni kä bumɛ ji̱ nɛ bɛ jek piny duk. Cakɔ bɛ jek puɔ̱ny nɛ thäl bä. Te nɛ piny duk jɛ kɛɛl. Mëë gɛr nɛy ci nɛy jiöp nɛy wä duɔ̱k kööb. Cu nɛy gɛr. Tëë thi̱n. Dee nyuɔn ba̱ny nikɛ dɔ̱ yak ca go̱o̱r yiëë ko̱o̱r nikɛ ŋa. Cu na gɛɛr nhiamdɛ ŋuɛnɛ kä nɛ yuan mac. Ciɛ wäk. Ma jɛn tëëk mi ci bin kac nɛn wi̱i̱dɛ kɛ ɣöö nɛ ci ja̱a̱ŋ cikɛ lɛl kɔn te nɛy buɔ̱m. Buɔ̱m mäcni ti go̱o̱r kɛ political mi kui̱c kɛ luɔtdɛ. Kɛ mäc tɔrɔ mi dan mi kän Riek Machar mi kän wä kɛ mal. I̱ ɣöö na tekɛ mal ba kul liŋ ji̱ wec muɔ̱n kɔ̱kiɛn ni ti ɛ go̱o̱r ni gua̱a̱rdiɛn. Kɛ ko̱r ŋa̱t dee ko̱r ca la luäŋ ɛ ko̱r luäŋ kɛ ni diaal yɛ ɣöö ni la ram mɛ rɔ kua̱l liaw baŋ lɔr. Cäŋ ɛ ko̱r tɛɛr kɔn mɔn täämɛ. Bi tɛɛr kɔn ɛ tääm pa̱ny ni thil mädun Riek Machar wä ba cɔl i̱ mädun. Kɛ cɛ mac thany kɛ Riek Machar mi cɛ mac thany ɛ tääm pa̱ny. Cäŋ ɛ mac mi ca dee ka̱m raan ɛ kawai. Mi ca jiö mac mɛ ba ka̱m ji̱ mi ŋuɔ̱t kɛ diaal bi wä guɔ̱ɔ̱r mi ca wä dee ka̱m jɛ. Dee ka̱m jɛ. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ bɛ kɔk guɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱t diaal rɔ pa̱nykiɛn. Thim bɛ wä tiath thi̱n. Cɛ na bi waŋ a jɛ cɛ ŋu bi wä lɛl, cɛ ŋu bi wä lɛl. Ni ta̱a̱r thi̱n nɔ. Thim jiäk mɛ lat mɛ tɛk thi̱n jɛ nɔ, tɛk thi̱n jɛ nɛ la wur nɛ. Nyiɛr kɛ nɛ la Nuäär. Ca nyiɛr jɛ la wur nɛ tɛk mi jiäk mɛ lat kä Junub. Thim jiäk mɛ lat kä Junub. Leŋ yɛ lat kä Junub riek. Mi dee raan ku lat. 991 jɛn cam yio̱w ɛ yɛn kä Jub. Duŋ thil ɣöö cɛ thiac 991 te ɣɔw te mi yual thial determination. Mi dee däk ni kum. Kä Kiir kuany kɛ ni ciɛ separation ɣöö bi na däk piny jalath. Kä ri nan kual kam kɔm kä ciɛ ɣöö ri nɛ däk na däk ja̱a̱ŋ mɔ mobilize ni la ɣöö ri nɛ kɔn ni mi ciɛ kɔn go̱o̱r yɛn la yɛn duɔ̱ɔ̱r nyäk. Mi jay ni yɛ bia nyäk. Kɔn mi kɔn kua̱r dhaat kɔn man kuany jalath dee yɛn yuɔr kɛ jalath jɛn ɛ lo̱k nɛ yɛ. Jɛn ɛ lo̱k ɛ Nuääri. Dee yɛn yuɔr jalath kä dee yɛn yuɔr kɛ unity. Dɔ̱ŋ dee pek mɛ go̱o̱r la yɛn a deceive. Dee ji̱ kɔt riaak kɛ tɛɛt kɛ ŋa̱a̱ni dee kuec mɛ tɛɛt kɛ ti dee pa̱ny dee wä kɔɔrun. Dee Junub dee te baŋ dee te raan dee wä Nuääri dhaat ci kuɛ. Na ku te kɛɛl. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ jalath gɔaa. Ni ɛn kɔn kɛ Nuääri ma nɛy ca nɛy lat, ca nɛy lat ti ji̱ lat kɛ na jɔ̱ɔ̱r kɛn rɛy kumɛ jalath. Ca kɛ na jɔ̱ɔ̱r kɛn Nuääri kɛ nɛy ti jiɛ kɛ nɛy te nɛy ni cɛ kɛ kulɛ yɛ Arabi. Thil Nuäär mi nak kɛ thi̱n. A naŋ ni ja̱a̱ŋ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ri Nuäär wa naŋ thi̱n mɛ na wa gaa. Mi lat kɛ mi jiääk bɛ yi gaa. Ma Riek Machar dee kään cɛ ti diaal ti ri̱i̱t pa̱nykiɛn mi lät kä Junub dee kɛ gɔw. Cäŋ jiɛ Riek Machar ɛ nɛ kɛn nɛy dee kɔ̱kiɛn dee kɛ gɔw tɔ̱rɔ. Kɛ ti jiɛ da tɛ̈r kɛ kɛ. Ɛ mi cɔal i̱ political dividend. Political dividend la näk na. I̱ Gäräŋ nɛnɛ bena ba jalath ba ruay la ɣöö nɛ kɛn puɔ̱nydä bɛ thokdan ba ruay la kuäärɛ. I̱ wur mëë i̱ ciɛ bi ruay la kuäärɛ ca bi nhɔk. Ɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔ kä Arab ca bi nhɔk kɛn mɛ Arab la yɛ riŋ thi̱n, Arab la yɛ riŋ thi̱n. Ɛn rɔ yik nɛɛkiɛn. Ni riŋ thi̱n la ɣöö nɛ ca ɣöp ca lɔth kɛ li̱li̱th kun a la kam kumi. Kum yɛ ŋun Mɛrkɛm. Duŋ thil Mɛrkɛm dee ca la ŋun kum ba. Kɛ ŋuɔ̱t tëë kɔn ya kulɛ gɔ̱r Nuääri. Ni wal ca gɔ̱r ŋun nɛ yi̱i̱ la bɛ gɔ̱r bööth diɛw ci wur yal ga̱a̱c tuuc yaŋ kulaŋ cɛ kɛ lɛ bi nyɔk gɔ̱r. Ɛnɔ ca bɛ gɔ̱r Riek Machar. Ci kɛn ŋuɔ̱t tëë guɔ̱ɔ̱r kɛ dee da̱k ŋa̱t kɛ ja̱ŋ mi ci gɔ̱a̱r thi̱n. Ja̱ŋ diɛn kɛ Gäräŋ bɛ gɔ̱r ɣöö ni nɛ ba jalath ba ruac SPLM. Mi dan South Sudan People Liberation Movement. Tɛ yɛth ni da̱rɛ tɛ yɛth kɛɛl bi woc mɛ ga̱a̱cnä. Mi ɣɔr ram kɛ ko̱r ga̱a̱c thi̱n. Ɛnɔ cua wen ni bi kumɛ dan bi jiääk. Jɛn i̱ tekɛ nyuɔn ba̱ny kä ɣöö ni bɛ ga jak cia ga jak duŋ a gam ni. Ɛ ji̱ käny ɛ ka jiöw kä a bi nyɔk gam lɔɔkä kɛ pa̱a̱n kak. Kɛ yöt la ga wäär a bi nyɔk gam kɛ ben tiw dee in jal tuɔm jiök in. Min tribalism te thi̱n. Min Gäräŋ dee tribalism. Ma pälɛ yɛ ɣöö guiy yɛ wath Nuääri. Wee tribalism wä la̱t. Wi̱i̱ wath ba gä ba mäc gä. Tin kɔn in cam kɛ kɛn lakin ba gä. Jɛn ni päl tribalism. Tribalism dee thil di. Mi ci ɣɔw thil tribalism mi ŋuɛni dan ɛ ci riek thiaɛk ɛ 91. Mi wa näk ni la keri la tek ɛ kɛl ŋu. Mi cɛ ma thil ɛ tribalism. Kä tëë ganun la keri tëë jɛ kɛl ŋu wa näk ɛ. Kɛ ri ni a näk kä Nuääri la kap kä baŋ ba kä dä. Kä ko̱r tɛɛr kɛ mɛn tääm pa̱ny la ɣöö nɛ ŋu thilɛ ja̱ŋ kɛl mi ci min la̱t kɛ ɛ dee Junub. Kɛ ciɛ dee Junub ɛ dee ja̱a̱n. Ɛnɔ. Ɛŋu thia mi ci mi riak thi̱n ɔ. Kä Kuɔl Manyaŋ ni kä Makuei Luɛth ni kä wut la cɔal i̱ Abel Alier ku la diet an kɔn diaal. Ŋu thiam ji̱ mi riak thi̱n ɣöö do̱ŋ ɣä diet nuɔ̱ɔ̱r dee riak ɣöö diet wun. Thiam ji̱ mi riak thi̱n. Bäkɛ nak kɛ gath lɛl kɛ lëë ŋu ŋuɔ̱t kɛ gaat. Nakɛ män tul kɛ ma thuri kɛ kɔn ku gaat wei kɛ ɣɔk wei kɛ ŋu wei kukɛ lɛ ma thi̱n. Nakɛ yɔ̱ŋ nan mi na pärɛ wei kui̱ mi ji̱ tuɔɔk bi dɔ̱r rɛy wei lak la war ca bɛ jɛ banä ca näk kɛ ɣöö nuɔr dak kɛ jɛ kɛ ɣöö te ŋudi. Kä dee ku la South Sudan Defense Force i̱di. Ba na kaŋ. Ci South Sudan Defense Force. Kɛ duŋ South Sudan Defense Force. Gat mi jɛ derɛ käp derɛ nyuɔr. Yɔ̱ŋ mi jɛ derɛ käp derɛ nyuɔr. Ni dit yal kɔn jɛ rɛ wei derɛ käp derɛ nyuɔr. I̱ ji̱ ko̱r jiɛn derɛ kɛ moc mi̱th cam kɛn ŋu la kɛn ŋa ŋu la kɛn näk ni käm. Why? Bɛ la nak kɛn na ŋu la nak kɛn na. Ci wä na rɛ nuɔri. Ɣöö kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä töl kɛ ma thuur i̱ nuɔ̱ɔ̱ri bi lɔ ma thi̱n. Ɛnɔ. Kɛ ta̱a̱ kä ɣöö nɛ jɛn ni kɛ kɔn ji̱ wec, kɛ kɔn ji̱ wec. Ɛn täämɛ canɛ cuɔth kä mi jiääk an maar. Mi jiääk. Mi yɛ nyär puɔt ɛ la wur jɔal ci bä rɔn a lar. Jiäkɛ. Kɛ ɣöö thilɛ wuni ni dee lar ɣöö nɛ wec mi nɛ ruac kɔn te tha̱a̱ŋ wuni tekɛ thi̱n. Wec ɛ lar ɣöö nɛ kɔn ni ci nɛ ciaŋ kɛl na go̱o̱r ma ba na ta̱a̱. Li̱ŋ li̱th diaal thi̱n. Ŋuɛn ɛn pal yɛn ɔ. Ŋu dual yɛn kɛ ɣöö lar yɛn ɛ ɣöö nɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ɛ ci nɛ kɛ go̱o̱r. Kɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri nɛ ŋa̱c ɔ ɛn isolate. Kä Junub. Mi ɛ nuɔ̱ɔ̱ri rɛy ɛ kɛɛl ɛ kɛ ja̱a̱l. Mi ɛn kɛ lɔw rɛy nɛ ŋäc rɛy lɔw ria̱a̱n thɔŋ. Kä ga wäri kɛ ni ŋäc rɛy ga wäri an thɔŋ ŋäc yɛ kɛɛl. Lak bä ya ŋäc inɔ bä. Kä mɛ ti wunɔ. Kä ji̱ käny inɔ. Ca yɛ ŋäc ɣöö te ni ri jiɛɛn inɔ. Te wa kir mɛt inɛ nɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri di. Ni ŋuc raan bä rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Jɛn kä ruaadɛ bɛ ci man bɛ jiöri nɛ nɛ mɛ nɛ nɛ a lat kɛnɛ. Yɛ nuɔ̱ɔ̱ri di cia mɛn raan. Ikɛ ɣöö nɛ bɛ ikul moc jɔw. Kiir puɔ̱ny nuŋ ya mɛni jɛ. Cɛ dee ŋa̱c ɣöö nɛ mi la̱t kä mɛ nɛ cɛ bi guur. Guur di. Ɔ kɔn. Kan ɔ thuɔ̱n ɛ kerä. Raan a ruac. Kä bɛ ŋa̱c ɣöö nɛ ko̱r tɛ̈r kɛ mɛ te kuoth rɛydɛ. Te kuoth rɛydɛ. Ko duŋ ciɛ kuoth. Ma te rɛydɛ mɔ. Ja̱a̱ŋ kar dee nuɔ̱ɔ̱r tim kɛn dee kɛ näk kɛn. Dee kuoth nuɔ̱ɔ̱r, dee ja̱a̱ŋ dee nuɔ̱ɔ̱r näk kɛn, nuɔ̱ɔ̱r ci kɛn go̱o̱r ɣöö tekɛ Junub. Kɛ ko̱r mi kuɛt kɛ na. Ci muɔɔr mi kua kuɛt. Bi jal kɛl ŋä dee. Kä kuɛt kɛ ci muɔɔr inɛn kɛ. Ku la nuɔ̱ɔ̱r di̱t. Kä ji̱n puɔ̱nydu mi rɛt kɛ gat ji̱ ciek. Rɛt kɛ gat ji̱ ciek. Kua rɛt kam jɛ raar. Yɛ gat nuɔ̱ɔ̱r. Kä ti̱i̱ thi̱n. Ku la nuɔ̱ɔ̱r di̱t. Ma mi thil duɔ̱ɔ̱m mi lat jɛ ɣöö nɛ i̱ nɛ mɔ ciɛ gua̱a̱r lakin ma bi rɔ woc, bi rɔ kual. Jiɛn thi̱n. Bi rɔ woc thi̱n. Ɛŋu mi ca dui̱r kɛn. Cäŋ ɛ yiëk na ɛ Jubɛ. Riɛm ca ɛ lat ɣöö nɛ mɔ rɔɔd cu. Dee pin cuɔ. Kä gaat nuɔ̱ɔ̱ri dieth kɛ dee lakin dee yɛn kɛ pin cuɔ. Kɛ ɣöö mi yɛ ku tuɔɔk kä Riek Machar, cɛ ji̱ Riek Machar ku päl nɛ i̱ cɛ bi cuɔ̱ŋ dual daap bi naar nɛ. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn ti ca rɔ diɛn cu. Gaat dee kɛ ta̱a̱ bak ɛ wecdun. Yɛn kärɔ. Ni lar i̱ Riek Machar bi cu. I̱ kua lar i̱ ɣöö ni nɛ Riek Machar i̱ ku lat ɣöö ni nɛ ɣöö ni wa kua ɣöö nyuuth dhɔrä. Bä ku lim i̱ election. Raan woc. Ɛnɔ. Guur i̱ wee nɛ cäŋ jiöödɛ. Dee wä guɔ̱r dee wä nɛ cäŋ jiöödɛ jɛn. Dee kä i̱ nar näk. Dee dee kui̱ bi nar näk. Cɛ gua̱a̱tɛ. Ma dee nar ni ko riek ji̱ jök. Ɛ nuäär. Kä ciɛ nuäär mi dee kɛ bili. Nuäär mi kööt. Kɛ li dee nuäär diaal kulu bi yɛn kɛ mɔ tɔ̱tɔ̱ rɛydun tɔ̱tɔ̱. Ɛnɔ. Dak dee kɛ bili rɛydiɛn. Ram nɛ kɛ bili kä nuäär wanɛ ɛ migration, ɛ migrant. Ram ci migrate ni ja̱a̱n ɛ ben ro̱l nuäär ko la buɔth ya juuc. Ciar moc. Ya ka̱a̱c ni mɛ ka̱a̱c ni yin kɛ Jubɛ ya wä dee kum mi lɛl yɛn moc yɛrɔ. Ŋu la nɛ kun bä kɔn nɛ ben nɛ ben kuin man kä bi kɛ ben mi̱th ba moc wä ni an kɛ gɔl. Ba ben moc kɛ ɣɔk. Ba ben moc kɛ kuän. Mi yi kɛn dhar la wä ji̱ wä nɛ ba na luäk kä nuɔri. Nuɛr kɔn took wee ba na luäk. Kɛ ɣöö bi buɔɔr nikɛ 19th century, nikɛ 1910. Diɛw jɛ kɛ ni mɛni 18 something ni. 18 something. Kɛ tha̱a̱ŋ ca̱n bä nikɛ 18 ni, 17 ni. Ɛnɔ, 16 ni. Thilɛ UN mi ciɛ puɔm ɣöö ni nɛ ba na luäk. Kä la Nuäär na luäk. La ja̱ŋ a bä bɛ nyuur. Ba moc ɣɔ̱k. Ba moc kɛ bɛl. Bɛ mi̱th. Män ɣöö cɛ lät. I̱ yɔ mi ja̱ŋ mi ci ciek ba kuën ciek. Bɛ te kɛɛl ɣɔn cɛ mec loc ro̱o̱lun. Kɛ ja̱a̱kni ben wanɛ ci loc ro̱o̱lun. Ka kɔ̱kiɛn. Ci a loc jɔw. Kä te mi ja̱ŋ rɛydun thil Nuäär mi a thi̱n. Lo̱c in a isolate. Thil Nuäär mi a rɛydun. Nuäär rɛydun te raŋa. Mi kac jɛ raan mi cɔl bɛ ni yɛn ja̱a̱n wä jäl mi raan mi ja̱ŋ kɛl wä lar ɣöö ni mi dan yɛ ɣän Nuäär. Ala ɣöö mi dan cä kol ben ja̱a̱n ni a nyuɔrɛ ŋuën ŋuën mi ja̱ŋ. Dee lɛ lar. Ciɛ ni mi kac yɛn ɛ kac ɣöö kɛ yɛn ji̱ kac. Ɣä kac puɔ̱nyni lakin jɛn kual dhɔt yɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Bia wur mi yal pat kaŋ mɔ yɛ ŋa̱t kɛ tɛ diɛn Nuäär mi go̱o̱r ko̱r mi la wä gua̱a̱ mi la mal go̱o̱r. Diɛn Nuäär mi go̱o̱r ko̱r la mal go̱o̱r. Cɛ mal go̱o̱r. Cɛ dee wä rɛy kɛ mal Riek Machar mi go̱o̱r ko̱r. Derɛ mäc thany. Dirɛ kɔ puɔt. Ti na kuɔn inɛ bä yɛn a bä käp. Ni ɛn ko̱r Nathir incident bä cɔl yɛn ɛ Nathir incident. Nathir incident ciɛ tok yɛn. Yɛn dee yɛn ɣɔk wa käp rɛy tëë tɔ̱rä. Biakä ben pua̱t. Dee wecdun ɣɔk nɛn la camni biakä pua̱t dee wecdun käp yɛn män piny. Lɛl kɛ li̱w. Ca duɔl lat mi tɔt ba raan lä. Mac yɛn män nath. Ni kɛ ɣöö te yɛn kɛ yio̱w i̱ ca lar nakä raan. Dee kän yɛn a yiëë yɛ. Ɛma jur mi nakä yɛ mi dan yan dee nhiam kuur. Kap kɛ ni yɛ käp yɛ Riek Machar i̱ malɔ. Kɛnɛ puɔt ka kɛ duɔ̱p lat. Kap kɛ ni ca nä rɛy kuur. Ɛŋu ɛn ɛ bä yɛn ɛ piny. Mi na ŋɔ̱ŋ ni tɛ ma jur mi yan ma jur mi yan ca nä rɛy kuur. Mi la wiee yɛn ŋi̱ dee ni cia mɛ liŋ wi̱i̱ muɔ̱n nɛnɛ. I̱ tɛ wi̱i̱ mi la wiee kɛ ɣöö ca dee ni känä. Wi̱i̱ la wiee kɛ caap. Dee yɛ gɔ̱a̱k ko̱r. Ci raa ci thil nation mi la wiee dee ni kä ya ɣän kä ŋa̱c yɛ ɣöö nɛnɛ gaŋ ni wee kɛn. Ŋäc ni wiee kɛ ni dee ni dun. Kä yɛn i̱ yieth na. Dee ni kun ni yɛn wiee kɛ näk diɛn kɛ li̱w. Kä yieth ni kɔn. Ɛmɛ mi cɛ ku tekɛ movement mi ca kɔ puɔm ɛ Nuäär rämɛ da wä ca kɔ puɔm. Ala ku jiɛn ni dee ni ca ŋi̱eec. Dee luäŋ luɔc jɔw. Ŋa dee luɔc jɔw. Pay kɔn ɛ yieth ni gua̱n nɔn kɔn. Pay kɔn ɛ yieth. Ku yɛn ni. I̱ cia jɛ ni käp yɛn ni mut. I̱ kɛ ɣöö ni ci ɣɔw dee kum mi dee thi̱n cia kɔmɛ kä mut. Ci nya jäpɛ dar kook ti ti ci kɛn la kap kɛ kɔm mut. Kɛ jäpɛ man ni cualɛ nya jäpɛ dar kook kɛ gaw. Mi jiɛn kook mi ya gak jɛ. Jiɛn ni nɛn yɛ wä yɛ man dar wä bany däär wä. Ca nya jäpɛ wä kuɛn mut li. Kɛ la kap kɛ ko̱r kä lɔc Nuäär. Kɛ la ko̱r käp tɔ thil jur käp ni ko̱r. La bär. Ca käp ko̱r raan. Ni kɛ ben tiw mɔ dee Gambɛl ya ca ni käp ko̱r. Ni ɣöö duɔl anɛ ya tɔ̱ɔ̱c. Nɛ ya tɔ̱ɔ̱c kɛ ɣöö nɛ jɛn puɔ̱ny nɛ la ɣöö näk wec rɔɔdɛ jiäkɛ cɛ gɔaa. Ma kiɛ ta̱a̱ te i̱ dɔɔr yɛ päl. Ca kaŋ ɛna. Wek yuay mɛn gaat. Gaat tian ɛ bɛ moc wek puɔth i̱ ji̱n i̱ kum mi duŋ di̱t mi te ji̱ te ti ji̱ lar kɛ thi̱n. Yɛ nyaadɛ ci wee yɛ nyaadɛ. Yɛ ram dɔ̱diɛn mi kuɛ wä mac ni yɛ ni yɛ nyaadɛ ko te mɛ nan ni kir. Yɛ ciek di ci yɛn ɛ bɛ mi kuɛn kɛ yɛ kɛ nyin SPLM. Kɛ 91 wan kɛ gat ni duɔ̱ɔ̱p mi dan ɛ bɛ mi kap jɛ. Cɔal ɛ kuɛɛr. Ya wä cɔl ɛ ŋu kɛn kuɛ. Kap jɛ kɛ da̱k i̱ pay kuɛn. Ciëndiɛn mɛ dee rɛ gaat mi gat mi yual a duut kä cië nya yɛn. Kɔn ŋäcnɛ ni yɛn. Yɛn ŋäcnɛ la cië kiɛɛr. Tar ku cuarɛ na ri ria̱a̱k i̱ a wun nɛ ta̱a̱ nan ti thi̱n. Kɔn banɛ ŋa̱c wun nɛ mi cɔal political difference mi jɛ tuɔɔk. Rɛy wei. La na näk ca ya kap kɛ puɔ̱ny ran yɛ ŋak ni kɔn wäri ni li̱w wä 91. Näk nɛy rɔ kɔrɔ kɛ näk nɛy rɔ kɛ yɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö la nɛy rɔ dääk kɛ rɛy. Wee kɔ ca yɛn ni kɛ min la cual iŋa̱t. Kɛ te nɛy lɛm nyäl mi a lɛt ŋun dee ji̱ lɛm nyäl näk nɛy. Ciɛ ɣöö thilɛ nuɔ̱ɔ̱r lot lɛm nyäl. Mi a lat ŋun dee ji̱. Ɣöö cäŋ kɛl ɛ wä ro̱l da̱k ka nar. Bi ram ja̱k ruaadɛ yɛ lɛp yaŋ thim cɛ yɛ wiaa dɔɔr kä ram mi göm duŋ di̱i̱t. Derɛ kään di̱i̱t thil nuɔ̱ɔ̱ri te yɛ kɛl. Gat ɣöö ma yiëŋ ëëdan ëë te mëë yɔ̱a̱t kɛ mac ëë ca däk näk Riek Machar. Ɛnɔ. Duŋ mi thil lɛm nyäl ëë cɛ nyɔk yɔ̱a̱n mac. Derɛ gɔaa kɛ yɛ. Cɛ dee gɔaa jiäkɛ. Kɔn gɔaa ni mal. Mal lat kɛ mɛ ɣöö nɛ tɔ̱ mal. Gɔaa ni mal. Tɛɛrɛ ilɔ mi lat kɛ ɣöö nɛ tɛk di bap ni ca da̱a̱k kɛ lɛ ŋu mi ca lɛl di ni thaarɛ ca mɛ thop ci puɔ̱t kaŋ yo̱o̱ thop. Ɛ puɔ̱t kaŋ wä la jaŋ dee wä lo̱ŋ dee wä moc ni cam ni kɛ yo̱w. I̱ kɛ na. Kä ko̱t tuɔcɛ kɛ ko̱t Nathɛr. Tuɔcɛ ko̱t Nathɛr. Ca tuɔc ko̱t Nathɛr ci na yiëë ti nyin ŋuan. Ɛnɔ. Ca na nä bä ni a nä ni kä Nathɛr kɛ ni bä bä. Ɛn tɔr gil ni ɛ wur bu. Ɛnɔ. Ca nä. Kä yin ɛ wiee kɛ jɛ. Cia bi liŋ wiee ni nɛnɛ tɔr gil ɛ ma ya nä ɛ nɛnɛ mɛ nɛnɛ bi nɛnɛ mɛ nɛnɛ nɛnɛ no. Ci ni wiee. Mi ruac raan la wut. Ci ruac la wä bap ŋɔa i̱ ŋɛn ruac i̱ car i̱ ŋɛn cɛ ci riɛt. Yɛn lar ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ lo̱ckun yɛ guac. Yɛ wun bi̱i̱ mi yɛ lar ɣöö lo̱c ja̱a̱n yɛ guac. Yɛ guac lɔc män yɛn wun lɛ tekɛ wuni. Ala lɔc wuni yɛn gul te män. Yɛ lo̱ckun guac pi̱c. Köö tin la Nyandɛŋ ciɛ Garaŋ ka lat. Ci wur jäŋ kädɛ lat. Nyandɛŋ lat thuɔ̱k. Köö ci lat ɣöö nɛ South Sudan te wok mi la cual i̱ cal thol diɛ jal thi̱n. Ci ti ŋuan jɛ kɛ lat ti a lat wur jäŋ. An te bim yɛn la mi dee yɛn moc riɛw. Cia gar Garaŋ yo̱o̱k wä ala ɣöö nɛ te ŋa̱t i̱ gar Garaŋ jiɛn. Ɛ yɛn luäŋ näk gar Garaŋ yɛn cɛ wä lar ɣaar nuɔ̱ɔ̱r yɛn luäŋ näk. Yɛn näk tet yɛn näk yɛn näk kuŋ. Kä gar Garaŋ. Ɛ Garaŋ cäŋ ɛ dan ɛ tɛ dɔɔr wanɛ. Cɛ ti kɛ wä lat. Cɛ ti kɛ wä lat cɛ dui̱r ɛ ɣöö nɛ jɛn lar jɛ ɣöö nɛ. I̱ ba jala ba lɛp ret. Ba Sudan ba lɛp ret ɛ jɛn i̱ dui̱r kä ruaadɛ. Ku ti diaal ɛ jäl. Thil mi cam ca ŋa̱c i̱ Junub ɣöö nɛ mɛ ca cam ɛ Garaŋ. Kä mi ciɛ lat bä. Ala ɔ ciɛ lɛ ɣä gɛ bi lɛ diɛn käp ji̱. Ja̱ŋ walɛ Nuäär walɛ ŋu walɛ ŋu bɛ i̱ käp. Inä. Dɔm ni ciek walɛ näär raan walɛ wi̱i̱ ma in duran. Inä. Yɛ bɛ i̱ yɛn mi cop yɛn. Cɛ lät. Kɛl kä ruac jɛ in dui̱r. Kala wian nɛ i̱ ca wä Garaŋ nɛ. I̱ jɛn South Sudan pɔndä. Ɛ South Sudan pɔndä di duni yɛ pel. Pel already. Ku yɛn ni jɛ. Ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ ɣöö yɛn baŋ support. Cɛ pel. Duŋ thil 991 la thim. Cɛ pel. Ni a pɛlɛ mɛ tɛ cuŋ mɛ dä cɛ pel already. Ku ka̱n Sudan ka̱n lɛp ret. Dee kul ŋut cuŋ di. Ma dee dä. Dee can party diɛn. Ciɛ party nɛ dee cuŋ mɛ gaŋ ni thi̱n baŋ baŋ. Ku party dee cuŋ kɛ reason. Ɣöö reason ni ku ran kɛ jɛ. Mi cɛ wä dhiel thi̱n cɛ ŋua̱a̱ŋ la ɣöö nɛ cɛ cop ni kɛ ni gua̱a̱ naan a go̱o̱rɛ. Ka party bɛ te cuŋ. Mi tɛ mi ciɛ wä ka däär ba history ba rit. Ba history a riet kɛ. Ca history a kuɔk a gua̱a̱ mi ci pel. Ba cɛ pel. Already. Kä puɔ̱ny nɛ thäl pä bä. Ti mi la kä Junub bä. Malä diaal thany kä kɛ lɛl kɛ leŋu, lɛl kɛ leŋu, lɛl kɛ leŋu, lɛl kɛ leŋu ni kɔn. Nuɔ̱ɔ̱r mi wä kään i̱ cia nun cɛ ilään ɛ gɔaa. Bɛ te riɛk nuɔ̱ɔ̱r ɔ. Kä kɛ bɛl Junub diaal wä ji̱t kään mɛ te gabila mi lat jɛ ɣöö nɛ kään cia nyan i̱ kan ŋa̱c ɛ gɔaa. Te riɛk gabila nɔ. Kɛ ɣöö yɛn panykun. Wur mi yal kir. Cäŋ ɛ dan ɛ cuŋ rɔɔdɛ. Campaign manager ɛ Riek Machar. Ɛ Riek Machar ni kun wär mobilize Riek Machar mi wär jiö cuar kir kuany. Ɛn ɛ dɛn ɛ kuany. Ɛ kuany duɔ̱m ni jɛn mi ca lat Riek Machar tɛk influence kɛ nuäri. Bi kuany kir. Yelo. Kɛ ɣöö diɛt a. Diɛt dhɔara. Ma yɛ guiy kä Kiir ɔ. Dee lo̱c jɛ. Dee ŋa̱c ɣöö ma i̱ riek guiy kä Kiir ɔ ca bi kuany kɛ jɛ. Cuanɛ kuany kɔn Nuääri. Ɛ cäŋ ɛnan ɛ lo̱k Gaa-jaak. Ciɛ riek mëë wäk jiöt ɛnɛ yɛn cia kuany ni Kiir kuany yɛn ɛ. Kun a ku lo̱c kä mi dan ɛ yuɔr na thi̱n. Ɣän kanɛ yuɔr guɛy, ɣän kanɛ yuɔr guɛy. Puɔ̱nynɛ. Kanɛ yuɔr guɛy. Ku ŋa̱c jɛ ni kä Blue Nile, ŋa̱c jɛ. Ŋa̱c jɛ kɛ riet mëë kɔn lar rɛy par rɛy. Cɛ lat ɛ go̱ri nɛ, malic. Malic ɣöö cu Nuäär cu ben gabila kɛɛl kä Jinub malic. Riet ɛmɔ tiɛɛr imɛn in te ɣän ji̱ Amɛrika mi dan kuɛyɛ, lakin tiɛɛr imɛn in te ba̱ny ɣöö wur mɔ cɛ rac cɛ Nuäär dee mɛ lät kä mi gɔaa. Cu gak ɛn ɛ nyuɔn ba̱ny. Ɛ jɛn ɛ do̱k bɛ gak kɛn ɛ Gäräŋ wee dee kä Bar Ghazal kɛ jɛ wee nyuuthi. Wee nööŋ Riek Machar bä. Ca kap Riek Machar. Cɛ kap ni wi̱i̱ kɔam ɛ käp jiɛɛr ɛ la̱th ni wi̱i̱ kɔam. Mi cɛ kɛ cop wi̱i̱ kɔam ɛ dee cɛ rɔ bi loc ni Riek Machar. Ɛ lo̱k Riek Machar riɛŋ mi lar. Kɛ luk mi baŋ mi thiath a. Mɔ ɛ kɔn mi gɔaa kä ŋu lat dɛn ni a gua̱c. Dɛn ni dee ya lat pan kä jɛ kɛ tëë ya lat kɛ juɔk ci wä kɛ tëë ya lat kɛ pay ci wä. Mi ci wä mi ca wä ni nɛ bä na kä wä ni nɛ bä na ba dɛn ni dee kɔn ba bä pa̱a̱r. Bi dɛn ni gua̱c. La gua̱c dɛn ni ŋu ɛ kɔn diɛn la dɛn ni a gua̱c thi̱n. Cɛ kɔn. Ma ya jɛn ni wä ni nɛ Nuäär pa̱nykiɛn biakä ni. Kɛ wä cikɛ loc rɛydun. Ɛnɔ. Kä wun tɔrɔ mi näk yɛn kɛ wun cɛ gɔaa. Jiäkɛ. Jiäkɛ. Cɛ gɔaa. Mi jiäk dee kɔn moc separation. Gɔaa ni mal lat kɛ mi ɣöö na wä mal. Duɔɔk te election. Bɛ election kul lat. Election bi lat. Bɛ la wun ni thilɛ Jinub mi diaal thi̱n. Mi lat la ɣöö lät yɛ kui̱ kɛl. Bi la naŋ ni thunduk bi ɛ la gua̱a̱ naan ɛ ji̱ kɛ threat. Thunduk bi ɛ naŋ bi ɛ la gua̱a̱ naan ɛ ji̱ kɛ threat kap ram naan ɛ ci moc yɔk wee. Ba ɣä yɔr guiy. Bia rɔ moc ciöt ya gɔ̱r bia ɣä yɔth thi̱n la war ka̱ŋ. Dara gua̱dɛ ɛŋa bi ɛ guiy ɛn election kɛ lo̱k kawayɛ. Ɛŋa bi ɛ guiy kawayɛ käm kɔn kum. Kum ɛŋun America mi kui̱ yɛn ɛ. America mi yak wä lo̱k kɛ ɣöö nɛ jiö yɛ la̱t yɛn ɛ wecdun ɛ. Ciɛ la̱t la la̱t kɛ wec. Ɛ jɛ lo̱k yɛn America mɔ. Gua̱c yɛn ŋäcɛ. Cia la nɔni Russia kɛnɛ China. Te kɔn ɛ kua̱c dee jiöni nɛ wecdun ya däk. Ɛŋä yɛ te kuäär la ya ka̱p wec. La ka̱p jɛ. La ka̱p jɛ. Pen Riek Machar käp ɛn ya käp. Riek Machar ya ku la thi̱n ji̱n nɛ la wä nɛ ram mi jiääk. Ciɛ ram mi jiääk. Ŋɛ la mäcdun. Mäcdun. Kɛ pen ɛ ɣöö go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱r rɔ mäc. Pen ɛ jɛ. Mäcdun. Cɛ da̱t cɛ di mi nyuur ci ca käp ci dee ŋot. Puɔ̱nydu ci dee ŋot. Kɛ ji̱n ci thok lat wi̱i̱. Ɣän puɔ̱nynɛ la ɣöö nɛ mi ruacä mi ruac la ran Jinub. Cɛ dee ruac la ram mi wä go̱r ɣöö nɛ i̱ gabel da bä lär i̱ ca kɛn. No. Ci South Sudan dee thilɛ parliament. Parliament dee Jiɛŋ Council. Nɛn member of parliament ni diaal kɔn dee parliament kulu thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ symbol. La min ja lat ɛ Jiɛŋ Council jɛn ba wä lɛ lät. Ŋin kɛ duɔ̱ɔ̱r lä kɛ wäär cia nin. Duɔ̱ɔ̱r lä i̱ ba ŋa woc i̱ ci nuɔ̱ɔ̱r te wee te nɛmɛ nɛnɛ i̱ ŋa yɛ wee te nɛmɛ nɛnɛ ɛn wä la yian jɛ wei. Wei dee yɛn kɛ guɛɛr. Kɛ guɛɛr teti. Kä ram mi muk thuul mi di̱i̱t mi ci Kuoth ɛ ka̱m wei kɛɛliw. Bi yɛ liŋ ni guɛɛr ëë ca wee te nɛmɛ nɛnɛ. Kɛ di ria̱a̱k wi̱i̱ go̱o̱r mi puɔth ji̱n mi gɔaa bi la raan nuun thi̱n. Ɛmɛ nyieny naan nikɛ 2013. Ɛn ni ɛn gat ɣöö mac ɛn i̱ dan ɛ tek ci bä bi thäp. Ɛnɔ. Män da̱ŋ pany. Ca ni gɛɛ ɣä ŋa. Cia tɛn ni la̱thi̱n. Ci ɛ jäpɛ ni la̱thi̱n. Ci cia raan i̱ kot raan ni la̱thi̱n. Ci cia nuäär ni la̱thi̱n kä nuäär ri kui̱dun tɔ. Ci ro̱o̱ŋ ɛ yɛn ɛ ɣöö nɛ i̱ kumɛ dun. Ni kul cɔl kumɛ dan kɔn diaal di. I̱ kumɛ dan kɔn diaal. Ma i̱ dhɔ yɛ kumɛ dun. Yɛn kɛ rɔ̱dun. Kam cɔl yɛ i̱ kumɛ dan kɔn diaal. Baŋ. Ni ɛn bɛɛr ɛ cuɔ̱ŋ ɛ cäŋ ɛ wanɛ. Kän ɛ kan cɛ kan celebrate. Mɛ ŋa̱c jɛ ɣöö nɛ thim jiɛ thi̱n. Cuc gaat kä. Cɛ gatdɛ ja̱a̱ŋ Kenya kä gatdɛ kä Kenya. Ɛ jɛn tɛ thi̱n ɛ wi̱ni kä raadɛ. Mɛ cɛ lɛ ben yɛ bɛ lo̱n ro̱l buc. Ɛnɔ thilɛ puɔn mi tɛcɛ. Thilɛ ŋu mi tɛcɛ. Thil tetdä duɔ̱ɔ̱r. Humanitarian ɛ jɛn kun ilɛ luäk rɔ wen dee na kun läth thi̱n dee raar kun la jɛ duɔ̱ɔ̱r riakä jɛ ca thany ŋuni mi luk thanydɛ. A ci wä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛnɔ mi derɛ gɔaa. Cäŋ man dhɔm mi lät lakin cä lät la ɣöö nɛ pal cä lät. Lät ɛ la ɣöö nɛ tekɛ under threatening. Dup ti kɔn in jäl kɛ UN tekɛ threatening. Kä luakä ni nɛ kun kä ɣä threat kɛ liŋu. Jiɔ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni nɛy tɔ̱rɔ̱ ŋa̱t i̱ cikɛ nɛɛkɔ lo̱o̱. Ni yua nuɔ̱ɔ̱r rɔ cikɛ nɛɛkɔ. Ɛnɔ. Cikɛ nɛɛkɔ ala wä kɔn i̱ ci nɛɛkɛ päl. A kɔn ba kɔ moc kɛ ŋa̱t kä ba moc kɛ kumɛ. Ni luäk kɛ ɣöö humanitarian tääm pa̱ny nuŋ thil ɣöö Riek Machar loc rɛy dee da̱a̱k. Ci na ca na dee luäk ni ri nyiɛr jan luäk na cɛ dee ben kɛ rɛy nɛn ni nyiɛr kɛ na. Ni nɔmɔ kɛn ji̱ SPLM-IO ya kui̱ lat kɛn lɔ̱ŋ. Ni lo̱k na kɛn ci lo̱k dee ben kɛ rɛydiɛn. Dee cop di luäk kä lo̱k na ram nyir ji̱ di jiön nɛ dee bi jiön nɛ thany ɣöö ba ram mi lo̱k ba wä luäk. Dee rɛy dhɔ. Cäŋ mɛ kuɛ thany ŋa mɛ yiëë duŋ kawai kɛ ɣöö la kawai ɣöö da go̱o̱r ɣöö guic yɛn ɛ ɣöö kawai mi wee ɣöö. Wee ɣöö kathar dan kɔn diaal kä dee riɛk dee te yɛmɔ. Wee dee yɔ̱c ni yɛn ja̱a̱ŋ. Ci te wal ruel wal mä yɛ ci ni put kä tiɛɛr go̱o̱l tiɛɛr go̱o̱l ɛ ciɛŋ nɛ duŋ ciɛŋ ja̱a̱ŋ dee thuk yɔ̱c. Kä tiɛɛr mɛ a yɔ̱c kɔ. Näk nɛ juey kɛ ɣöö nɛ ci ciɛŋ yɛ jiääk. Ci dɔɔŋ kɛ thuɔ̱k kɛ lia̱a̱. Gaat kɔ cikɛ thuɔ̱k kɛ lia̱a̱. Gaat kɔ bä ɣöö luäk ɛmɛ ca ben ci ben. Duŋ wal kööbä tɛ gaat cop kut diɔ̱k. Ti thi̱n. Duŋ thil ɛmɛ ca mi ci ben duŋ thil humanitarian mi ci ben däk kɛ li̱w. Kɛ ko̱run bä mi tɛɛr yɛn ɛ. Nhɔk yɛn ɛ li̱w kɛ bä. Kɛ li̱w. Ciɛ ram mi wa̱a̱ ɛ moc juey rɛy thiec yɛn ɔ. Inɛ nɛ piny ni wä duel wal. Ni nɛ wä duel wal di kä nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r in nɔ duel wal. Ina näŋ rɔɔd in ruac ma li̱w. A li̱w ba col ko̱r. Ba col. Kɛ ɣöö wiaa ben inɛ nɛ tɛɛkɛ ŋa̱t mi lɛl nɛ kɔn South Sudan Defense Force mi wä na ruac ci nɛ bi nhɔk. Yɛn kui̱ yɛn ɛ ɣöö lo̱k nɛ yɛ. Lo̱k yɛ kä nuɔ̱ɔ̱r dee nuɔ̱ɔ̱r lo̱k yɛ. Ca yɛ go̱r. Ca yɛ go̱r ɣöö tëë dee Junub mi bä rɛy nuɔ̱ɔ̱r wan mi bɛɛkɛ ko̱r bi na yiëë jɛ. Bɛɛkɛ ruac bi na yiëë jɛ. Liɛŋɛ yɛ wä dee wäl guɛy ni kä guɛy ni gan wäär guɛy ruac ka wäär te bäny duɔ̱ɔ̱r la ma thiec ji̱n. Guɛy ruac da ka wäär di yɛn ka wäär pa̱nykiɛn ni tɛ kua̱r ri ruac jɛ. Cɛ ca kui̱n ŋɔak kɛn. Dee ruac kɛ dee wäl mi bäny duɔ̱ɔ̱p lam ŋa thiec ji̱n. Duɔ̱ɔ̱p lam mi thim jiäämä yɛ lɛl cɛ ŋu lɛl duɔ̱ɔ̱p lam. Ca liŋ yɛ wä Bentiu pan wëë ruac kɛ nakä Bentiu. Bäny Riek Machar kä thiec ji̱n. Dee kɛ jal gua̱a̱m in thilɛ wä nuääri ti te rɛydiɛn. Dee nɛ nhɔ. Kɛ nuääri kɛ tekɛ di. Ŋui̱ jäl rɛy Junub. Ci Junub jiääk ci ram in wä kuth dhɔr ŋa ci ram wä kui̱ ŋa thilɛ wä ŋot. Rɛ na ŋot ram kɛl. Woc ji̱ wala ti cuɔ̱ŋ wala ti duer bɛ i̱ woc. Woc ji̱ kɛ interest ni. Ci woc kɛ ŋa̱t ɣöö thilɛ ɣöö ŋuɔ̱t. Pec da̱ŋ diɔ̱k tia thi̱n tiaarɛ i̱ ŋuɔ̱tni. Mi cakɛ woc kän kɔn ni gɔw. Ŋuɔ̱t kɔn. Kɛ thil wi̱i̱ mi dee yɛn kɛ ŋuɔ̱t gabila ɣä kɛl. Kɛ ŋuɔ̱t ram kɛl mi nhɔk raanɛ. Ila ɣöö jɛn di la lätdä di raan nhɔk ni mi lät mi nhɔk i̱ jɛn bɛ la lätdä. Junub bɛ derɛ gɔaa di. Ciɛ gua̱tɛ. Ciɛ gua̱tɛ. Ala ɣöö ɣän bä ruacdä bɛ thuɔ̱k. Tɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ɛn daanɛ dɔ̱ŋ bä rɔ la nyɔk ben kä media. Bi te kɔ̱kiɛn bäkɛ la lat. Ɛnɔ bi te kɔ̱kiɛn bäkɛ la lat. Ɛ jɛn te kɔn guɛcä ɛ kɛn tɔ̱rɔ̱. Ɛn ni kɔn cua rɔ̱dan cääkä. Cua rɔ̱dan cääkä. Lakin gaat la kɔn la̱nɛ la gaat Junub. Mi guiy raan cu cääkä kɛ mi kän la̱t. Te gaat Nuäri yakä cääkä tɛ mi la cual i̱ Joseph Geng. Ɛnɔ gɔ̱r raan mi kän raan la̱t bɛ keret bɛ keret bɛ keret wɛy keret ala thuɔ̱k. Yɔ cakɛ juɔc yɔ ben te bɛ lɛ te gat kɛ bi rot nyɔ nien gat kɛ keret kɛ ŋu ka ŋuanɛ keret ɔ kɛ pac nath. Ji̱n mi go̱o̱ri ci na kɛl. Mëë kac na dɔɔr mi nan ya guur kɔ. Kɛ duŋ thil ɣöö kɔn Nuääri kɛn ɣöö te wec kɛ ŋuɔ̱t te jäl thi̱n. Ti ca luäŋ kɛ mi rial kɛ duŋ thil ŋun dee yiël. Duŋ thil ŋun dee yiël dee yɛn gua̱a̱th jɛ. Puɔ̱ny Ŋundɛŋ ala yɛn kula kueth ni puɔ̱ny nɛ dä. Biɛt ɛ gua̱a̱th jɛ. Kä Nuäär pa̱ny yɛn nuŋ ka̱n ka̱r lem nyäl. Kä kän tëë kɔn dee ca la̱t dee ɛ Ŋundɛŋ. Tëë cia dhon dee kɔn ni jɛ cɛ yɛ la̱t tëë cia kä puɔr. Ca kä lopɛ da̱ŋ dhɔn ɛ diɔ̱kdiɛn ɛ tɛny dhurgun. Ɛnɔ dee dee kuɛl kuɛl dee yɛn ji̱n bi kun Nuäär kän kän Ŋundɛŋ pɛn. Bi kän ɛ ku pɛn ɛ Ŋundɛŋ dee kuɛl ji̱n nikä. Dee ruac mɛn gar gar gankun. Ɛ dee yɛn nɛy la dee yɛn a Nuääri. Kön ko̱r ca dee kɛ ruac wee ya luäŋ bä. Cäŋ wä kɔn nhiam ji̱ guic muɔ̱n dee. Dee nɛy joc kɛ ruac kä joc nɛy yɛ kɛ ko̱r. Kɛ kɔn mi wä nɛy ben wi̱i̱ kɔam. Cap wee nɛmɛ yɛ ŋueen kä nɛmɛ yɛ ŋueen. No, kä nɛy gak kɔn Nuääri mi ci wee ku raan isolate yɛ ŋueen ŋueen. Ca i̱ dhɔk. Ji̱n kun in a la nyuur diɛn dä. Nyuur ni bär. Nyuur ni tɛɛt. Cikɛ loc tɛɛt. Nyuur ni bär cikɛ loc bär. Nyuur ni ja̱a̱ŋ cikɛ loc bär ja̱a̱ni. Nyuur ni a gebil a cay nɔ. Nyuur ni kɛ cikɛ loc jɔw. Ɛnɔ cikɛ loc jɔw. Jɛn ɣöö ni nɛ mi ci wee lät di raan jiäk lakin ba jiök ŋak ɛ raan di lat jiäk di baŋ ba cɛ gɔaa jiäk. Ɛnɔ jɛn kua̱r lar ɣöö ni nɛ ɛn UN puɔ̱nydɛ. Bɛ bɛ na dam ni cia Nuäärä ɣöö ni nɛ ba ram mi thil mi la camɛ ba moc mi camɛ. Kä ba moc gua̱a̱m mi tɔ̱ ithin. Bɛ bɛ na dam ni cia Nuäärä ɣöö kɔn tuun Nuäär. Kɛ nhiam ɛn ni shukran. Lɔcdä tɛth. Ɣöö thilɛ wec mi dee yiɛn. Ci gaat kɛ gɔ̱r. Thilɛ wec mi dee yiɛn mi thil duɔ̱ɔ̱p. Ŋi̱n ji̱n nyin kuäär bä dhaat mi lɛ di̱t tɔ diaal rɔ kä thilɛ ɣöö ka̱a̱k thilɛ ɣöö culture. Ni Junub la ɣöö nɛ dääm a culture a lɛp jɛ. A lɛp jɛ kɛ ɣöö nɛ bi kumɛ bɛ bɛl bɛ kɛ pith. Yɔ bɛl bɛ kɛ pith ca pa̱nykiɛn mi lɛ la̱tdiɛn kɛ subsistence farming. La ka̱kiɛn tian kɔn lakin ka pur mi lɛ la̱tdiɛn wi̱ni. Lakin kumɛ bɛl ŋɛr bɛ kɛ tɔ̱w bɛl ŋɛr bɛ kɛ tɔ̱w te wee te ruɔ̱n mi la ɣɔw te buɔth. Bi kum bɛl te rɔ bɛ kɛ ka̱m raak. Bɛ wee koc ca bɛ thir mi tɔt. Ji̱n tëk la go̱r a culture but kui̱ yɛn ɛ. Ca jɛ ŋäc. Ti yɛ tɔ̱rɔ ɛn mi ciemɛ ci Junub te buɔth ɛn wa bɛl kɛ wɛ̈ɛ̈n ni gua̱a̱m nanan. Mɛ camɛ kiɛr puɔ̱nynɛ wa wɛ̈ɛ̈n ni gua̱a̱m nanan. Cɛ jɛ kä Junub ca lɛ kä Junub. Nanɛ ɛnɔ thilɛ wä duɔ̱ɔ̱p mi jäl kɛ na. Kɛ wä dup la ka lɛpkɛ. Bi ram mi tekɛ duun mi wɛ wɛ̈ɛ̈ gua̱a̱m nan bɛ wä nuŋ. Bi ram mi tekɛ duun mi teri bɛ wä nuŋ. Nyin täämɛ ba wi̱i̱ ba ciöl company ni bä company ni di̱t ba wä nuŋ. Ɛnɔ ni ɣöö cam mi yio̱w wec dee ŋa̱c. Ŋa̱c dee ŋa̱c. Mi ca bial lɛ ku ram mi ca la pri te ram däŋ ŋak te ram pɛy ŋueen te ram pɛy ŋueen te la ka ko̱r kam kɛ jäpɛ te la ko̱r kam na ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ te la kɔn na ko̱r ŋa. Ji̱n wun la lär kɛ. Ni ɣöö cam kɛ yio̱w petrol dee ŋa̱c di. Ni petrol ya gol cam gaat gɔ̱r kɛ bä la ɣöö nɛ tim thiec kɛ ji̱. Ɛnɔ ta̱a̱n män jɛn ta̱a̱ tɔ thi̱n ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ. Ɣän cɔal a Lam Gui̱ndu.